Endokia gatatu mugavana Musinyaribo mwamukorera tamangana manenega mukamwachikura kero na etagatima kuri ichikura kabatebirende na batubwatu yuituga ntugwitera Nyaribo nere moiga ntugakeiga gusokera nanda maene mu moiteti nyambati kuna Nyaribo nere mu murineti nyambati nere mu mwatege na Nyaribo nere mu kamawaga ntu nera agasokera kero twagenda guchiari Nyaribo agatebanga yangu akora biyanjui karanse guchia and I'm seated here asinge nchi ya maskani ya maneno mwakora Kenya sawa seseni mugaka na mwakirite simtware ngenera igoro cabinet kamotebi mamingo chitori gotinde ko mongina Paris. He was rushing for a meeting in Nairobi today and bitako nyara goika anto kwante na Juma kamotebi nga Juma nera tu akorega sena Juma tenena bakorora Josephat na tenena bwa muranto akora na bwega si salute amuraba nto akora na bwega si anga tebi Juma mugavana tako nyara goika lakini rende kindo ita igavana eka mondo chiko momorochi amena na kiya ko iratura kingo chiko ikaransa ibintu mbire twaliete ira eke mokiabo ni nyagitari yetu ya manga. One of the things abantu betu ba manga babere bakoranga besides ibintu byonse mwango tore no na mocheri nyagitari nerero swikina bebuya so uchakamande morore contractor nto mwaka nete chibesa he's coming back on site nto atore problem ye chibesa but mwaka ni is coming back on site on Monday akoro mochiolia nyagitari yedi mali chinyoma chiri chibwato bututukanu na kwana no modisi omanga and we are agreeing a discussion chibe chi machine chi mocheri no chiri manga we only waiting to nyole room asitokora kieke to chibeka and we have agreed to agree to no MCA. He has given me 1 million na FIF to buate edigo sangere chibesa to chake korosie mocheri and I want to confirm to you mwako yotora era nyasaga to beto moyo mocheri nkobere nya mangaga ne pareri ne wato botutukanu ngakera gisairo engoko mumurumu ya sana na musabanga matenga mogo kora rugoraria muirane gaiga morosi nigento kyomari kibwate mechando na mariogo na marioga yunaro ewikiero bosie taraera obegatora mariogo chinyagitari pare ne bwate problem yega mwasabaga asanyo narabano asanyo ngwakira gisaire simi nanjenga mwakira tuganchana na gisairo nga pare yetakunyebeka moro murero kiagera gakunyebeka imburage gutuna kore kieke esali na ntuche korete mechando agateba tigana abekire budget asanyo can confirm that nga in the next financial year para which korosi ne yekurumate ngumbwaria iringa egenda paka manga ne lamia gantebi nga ribuna korosi gurugoroga ekoera aseba gutanga na gochana ende manga ono elami gekoba estadio muere ne nyagitari ere igonta temete astukunya tiganya saba sisi ni anto aminto gavana nanto magaiga ontebi goko genda gari by 10,000 so ni mwati chiru komichi ya gavana pastor jao tindu utangasa ngo chane ko nyakinyekei nko transport ayo soke tiganya saba sisi ni abana ba minto we are so sorry for the loss lakini we are celebrating a life ogima obore umongino yagarira abantu twikara stege tie keke gima tiganya saba sisi nchenkane kirboga inje no mwano ino koronkaira ntwaro asetichi drone we torio korosia but we had an agreement ngade mwake uchi radio ase endege ekoboria mariogo yarete nyagitari chindage chijitari gotwara abantu ime so lende togatware agreement na zipline company igego tokaria Chemelil so amariogo ito tokwira part of it aria emergency twanya beka aria Chemelil so kerore manga eriogo geteria emergency riganirie ntwaba igeretie igagwake simi yabe kwenda gerime within 20 minutes cheikiri ikire manga mwakerarage gweta na ntwarenge TV ayonsi bona magendero nyali bagenda togokora igonyali bonetae pale gatoka tenga gavana ita asante Yesu ambariki